mo e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga, tuʻunga pē ʻi he māfana mo e ʻofa lahi atu kiate koe, Tīmote Tatafu, ʻi he hokosia hoʻo taʻu 70. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, masiva ʻi nima. Ka ko e lau, ko e koloa ʻe ʻasi he māfana, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke tau aʻusia ʻa e momeniti fakakoloa ko eni, Tīmote. Kole atu, ko e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga pē ia mei he Hala Pilinisesi, ʻapi ko Maʻufonua ki Langi, fanga faʻē ʻa Viliami Siʻi. Ko e tuʻunga pē ia e māfana e ʻaho ni mo e ʻofa lahi atu kiate koe, Tīmote. Kole ke huʻi ʻenau pale, meʻa mai ha tokotaha, ka meʻa pē tangata pē te ia hono meʻaʻanga, ka toki hoko atu ʻenau tauʻolunga. Leveleva e lea, mālō ʻofa atu.